maşallah. Döktürmüş yine Yağmurlu Hüseyin abi. Nereye göstersin vallahi. Sonlar bunlar yani. Son bir iki şey. Evet. Bitti. Yok canım daha var ya. Var mı da? Soğuk olmazsa inşallah. Teyze. Ha. Allah'ın bildiğini bundan niye saklamıyor? Allah Allah. Değil mi? He? Ne çekiyorum diyorum. İnternet alacağım. Murat abi. Pazar olsun. Sağ ol. Tuttu da. Tuttunuz. Kim çıkmadı? Sen bakmamışsın demek ki ya. Sen git. He. Bakıyorum. Bana bakıyorum. Gördün mü? Bir tane daha bak seyredersin. Böyle çek bakalım. Apo hoş geldin. Ben bundan vereceğim. Hadi telefonum. Sen telefonun gelince sen çekmeye çalışıyorsun. Bakmaya çalışıyorsun. Evet. Yürü amca. Maşallah. Tuttun üzümlerimden. Lan hasta ya hasta. Hasta iyi olsun da ona sar tamam inşallah.